Halò a-rithist. Seo latha mòr dhòmhsa an-diugh. Tha mi gu bhith tilleadh dhan lino printing. 'S cha do rinn mi sin ann an aoisean. Ach nuair a rinn mi na prionntaichean airson Sly Cooking, cha do rinn mi ach ochd aca nuair a bha còir agam 10 a dhèanamh. So mar sin, tha mi a' dol a dhèanamh an còrr an-diugh. Tha mi ceart air adhart ri seo, bidh e math. Bha mi daonnan toilichte ag obair an seo sa bhothan. Dìreach mi fhìn agus na smuaintean agam agus m' inntinn 's m' aire air fad air na tha mi a' dèanamh. Seo beagan de na lino blocks agam bho Sly Cooking, seo dìreach an dàrna leth dhiubh, agus tha thu a' faicinn seo cabaig, agus tha thu a' faicinn gu bheil mi, chan eil mi air a' chùl a ghearradh buileach a-mach agus gum bi rudeigin air fhàgail airson beagan texture a thoirt dha an sin. Agus seallaidh mi dhuibh mar a tha mi gan gearradh a-mach àm eile, an-diugh tha mi airson sealltainn ciamar a tha mi gam priontadh a-mach. Agus seo nam faclan. Seall dlòth, agus tha thu a' faicinn gu bheil e cur ri chèile, agus tha sin airson 's gun tig e a-mach air fhad eile mun cuairt nuair a tha mi ga phriontadh, agus chì sibh sin ann am mionaid. 'S e tòrr, tòrr gearraidh a bh' agam ri dhèanamh an seo. Seo fear nach do chleachd mi. Oir chuir mi romham às dèidh dhomh a dhèanamh gun robh mi ga iarraidh ann an italics, agus chan urrainn dhut dìreach putan a bhrùthadh agus atharrachadh, 's mar sin bha agam ri a dhèanamh a-rithist. Seo fear eile, Sly Cooking. Tha seo bho còmhdach an leabhair, agus chuir mi air an apron agam e. Agus sin an etching press agam. Agus fhuair mi bho eBay e, cha robh e cho daor sin, bha e fo €300. Agus tha e dìreach taghte airson lino cuts. Ok, tha mi a' tòiseachadh le ink, seo Kallago Safe Wash Relief Ink, tha etching inks aca cuideachd, ach tha seo, 's e relief printing a th' ann an lino cut, oir tha na tha thu a' priontadh a' stobadh a-mach agus chan ann air an gearradh a-steach. An uair sin tha stuth gu math salach agam. Kallago Safe Wash Oil, agus tha sin ga dhèanamh beagan nas sùbailte. Dìreach boinneag beag dhe seo. Agus an stuth as salaiche a th' agam, tha seo gu math paiseanach agus chan eil an lid a' fuireach air. 'S e Cobalt Dryer a th' ann, stuth purpaidh. Agus tha sin a' ciallachadh gu bheil an ink a' tiormachadh gu math luath. Tha sin gu math feumail, ach 's e stuth, ò, stuth grod a th' ann. Cha toil leam e. Agus an uair sin tha mi dìreach ga mheasgachadh ri chèile. Agus seo far a bheil thu a' faireachdainn a bheil an ink ceart. Agus tha mi a' faicinn gu bheil e ceart, aha. Tha mi a-nis a' dol a chur an ink air an lino block fhèin. Agus tha mi a' cur seo air an printing press. Agus tha mi a-nis a' togail na faclan, is cuiridh mi ink orrasan cuideachd. Agus an uair sin tha mi ga chur dìreach ann an àite, dìreach suas dhan an dealbh fhèin. So, seo am pìos gu math exciting. Pàipear. Tha mi ga chur suas an seo ris an guide agam. Agus tha mi a' tionndadh a' chuibhle. Tha mi ga chumail suas agus nach tèid dad ceàrr, is ga ghlacadh aig an ceann eile. Ò, agus chan eil e dona, chan eil e idir dona. Ah, seo na rinn mi. Chuir mi na litrichean bun-os-cionn. Ah! Ah! Och. Rinn mi mabladh dheth. Ò, tha sin snog. Seall cho dubh 's a tha e, cho dubh ri dubh. Is sin mar a tha mi ga dhèanamh. Ma tha sibh airson na priontaichean uile fhaicinn, tha iad rim faicinn ann an GIA an-dràsta, suas gu deireadh an t-samhraidh aig a' GIA Gallery. Agus bhiodh e math fhèin nan rachadh sibh ann. Ò, is tha iad seo uile rin ceannach air an làrach-lìn agam, www.slycooking.com. Agus mura h-eil thu nad subscriber fhathast, nach lean thu mi. Cheers an-dràsta.